Empreza internasionál hamutuk 300 resin sei partisipa iha Fórum Bisnis Internasionál iha Timor-Leste. Gabinete Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu Ambiente, servisu hamutuk ho empreza CCITL, realiza konferénsia imprensa kona-ba Business Forum Internasionál, segunda-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku Francisco Kalbuadi Lay informa, Fórum Bisnis Internasionál ne'e realiza durante loron tolu nia laran, hahú husi loron 23 to'o 25 fulan Novembru ne'e, hodi selebra loron proklamasaun independénsia ba dala 48 tinan ne'e. Portantu, totál bainaka internasionál sira ne'ebé sei partisipa iha Fórum Bisnis Internasionál ne'e hamutuk 300 resin, mai husi nasaun oioin, no Timor-Leste sai uma-na'in. Nonu governu, liuhusi Ministru Koordenadór Ekonomia no mós Asuntus Ekonómiku nian, hanesan mós Ministru Turizmu i Ambiente, ha'u ohin dadeer-saan hamutuk ho Señór Prezidente CCITL, Kámara Komérsiu iha Timor-Leste, Señór Jorge, atu hato'o ba ita-boot sira hotu katak ami organiza hela Fórum Bisnis ba internasionál, nivel internasionál, hahú husi dia 23, 24 to'o 25 de novembru, ne'e mós iha loron ne'ebé mak ita hotu-hotu selebra ita-nia loron restaurasaun, proklamasaun independente iha 48, iha tinan 48. Fórum ida-ne'e, ami servisu. Governante ne'e esplika, objetivu husi Fórum Bisnis Internasionál ne'e atu promove Timor-Leste, liuliu área turizmu no setór seluk tan. Enkuantu Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Serrano, atu agradese ba governu ne'ebé iha inisiativa halo preparasaun ba Fórum Bisnis Internasionál ne'e, no ida-ne'e hanesan ba dahuluk Timor-Leste realiza eventu internasionál ne'e. Públiku kona-ba lala'ok, preparasaun, no saida mak akontese Timor-Leste iha loron tolu nia laran. Ha'u-nia Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru hato'o ona, atu reforsa de'it katak ha'u-nia ne'e primeiru fórum, ou Timor-Leste Business Forum, halo Timor-Leste. Ho inisiativa Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru nian, hanesan Konselleiru Asuntus Ekonómikus, ho apoiu tomak Kámara Komérsiu. Kámara Komérsiu ne'ebé sai mahan emprezáriu sira Timor, apoiu inisiativa nonu governu nian, mai husi programa Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, hamutuk, halo koordenasaun di'ak tebes, ekipa tékniku tomak, ne'ebé lidera Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru rasik, i preparasaun la'o di'ak, hanesan ohin Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru hato'o ona, partisipantes númeru boot tebes, barak entuziazmu hakarak mai Timor. Ha'u hanoin katak ida-ne'e momentu importante tebes, primeira vez iha istória ita halo Timor-Leste International Business Forum. Dala barak ita halo fórum barak, liuliu ita partisipa, mas agora, ho lideransa Vise-PM nian, hakarak tenta, ita koko atu halo buat ruma iha laran ne'e, atu sai mós kultura ida, aban-bainrua ita la'o tinan ida, tinan rua ita halo nafatin fórum sira-ne'e. Atu lori mai koñese ita-nia rai, no mós balu mai gasta osan iha ita-nia rai, atu nune'e bele sirkulasaun ita-nia osan iha rai laran, mai otél sira, restaurante sira, kompañia aérea sira, táksi sira, la'ós hotu-hotu, maibé pelumenus osan balu mós sirkula iha ita-nia rai laran. Entaun, ha'u hanoin lori Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, agradese tebes Sua Exelénsia Vise-PM inisiativa di'ak ba nonu governu. I Kámara Komérsiu fatin asegura desizaun sira hotu, servisu hamutuk ho komponente hotu-hotu, i lideransa Vise-PM nian, i Kámara Komérsiu prontu atu partisipa, tuir konvite ne'ebé iha ona, reprezentasaun sira mai husi munisípiu sira, asosiasaun emprezariál sira, no membru onoráriu sira Kámara Komérsiu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.